Ces peb haus lub no tsam ib ntsis kuv mus nrhiav tsis tau chaw so na. Peb tseem mus tid tab sis mas ib ntsis yog li ib chim nco tso kuv tus uas thauj peb, kuv ces kuv yeej tso kuv poj niam thauj. Koj chiv ib lub rau peb haus kom peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo ua tsaug los txog vaj txog tsev qhuav qhuav xwb. Koj puas phauj Facebook na? Xwb mas koj, peb tuaj txog koj tus muam nruas lub tsev na, peb ua tsev koj na, yog koj qhuav qab yog pov rau ib lub ntxiv thiab na. Yog lub lub peb rau koj xwb koj. Yog nej tau ces tuaj ntawm tus txiv hluas nkawd no xwb os, tus tsis tau na. Kaus li ntshav ces Ua tsaug tiag tiag. Tais yeeb koj tsis, peb ua rov qab ntawm na. Ces peb yuav no xwb na, txiv hluas, rau qhov txhua yam dab laug nws twb hais tas lawm, yog kuv tseem hais no hais los, hais los yaj rau qhov qub, peb yuav nej caw tsis muaj rau peb haus no mas ntxuag mov xwb.